Кӑҫал пӗтӗмӗшле 320 организацире 30 000 ытла ача сывлӑхне ҫирӗплетӗ. Лагерьти кану хӑрушсӑр ирттӗр тесен кашнийӗ ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма тивӗҫ. Ҫакна прокуратура ӗҫченӗсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хаваслӑ сасӑ-кулӑ Канаш ҫывӑхӗнчи «Космонавт» лагерьте самантлӑха та татӑлмасть. Пӗлтӗр ачасем коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула хӑнӑхнӑ лапамсене пуҫтарӑнаймарӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсем кану утравӗнче пурнӑҫшӑн самай тунсӑхлама ӗлкӗрнӗ. Лагерь те кӗтнӗ хӑнасене чылай ҫӗнӗлӗхпе савӑнтарнӑ. Кунта тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттерсе пурӑнмалли корпуссене хӑтлӑлатнӑ. Пӗрремӗш сменӑра сакӑр отряд ӗҫлет. Ҫанталӑк ытти чухнехинчен сивӗрех тӑни ачасен кӑмӑлне пӗрре те пӑсмасть. Канма мана кунта питӗ хытӑ килӗшет, мӗншӗн тесен кунта хӑвӑн валли туссем тупма пултаратӑн, вожатӑсем питӗ лайӑх. Эпӗ кунта пӗрремӗш хут килместӗм, эпӗ кунта пиллӗкмӗш хут. Пирӗн корпуссенче ӑшӑрах, пирӗн батарейӑсем яраҫҫӗ. Батарейӑсем ҫулла та питӗ ӑшӑ, ҫавӑнпа эпӗ шӑнма пултараймастпӑр. Кану организацийӗсем кӑҫал хушма санитари йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Лагерьсенчи вырӑнсене 75% таран кӑна тултарма юрать. Унта тӑрӑшакансем пурте ятарлӑ анализ панӑ. Ҫавӑн пекех смена вӑхӑтӗнче ашшӗ-амӑшӗсен кунӗ те пулмӗ. Ҫак тата ытти хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑннине Чӑваш Республикин прокуратура ӗҫченӗсем лагере ҫитсе тӗрӗслерӗҫ. Вӗсем кану центрӗн территорине, апатлану вырӑнне, пурӑнмалли корпуссене пӑхса тухрӗҫ, гигиенӑна пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем ҫукпа пӗрех. Пӗчӗк пӑтӑрмахсем пур ӗнтӗ. Вот ачасен вылямалли спортивный площадкӑра песок сахал, ӳксен аманма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫакна ҫак пӑтӑрмаха пӗтерес пулать. Эпир ӗҫлекенсен докуменчӗсемпе те паллашрӑмӑр. Мӗн кирлисем веҫех пур тесе каламалла. Ну, хӑшӗ-пӗрисен кирлӗ документсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Канаш прокуратурин ҫакна пӑхса тухас пулать тепре. Чӑваш Республикин прокуратури малашне те кану лагерӗсене тӗрӗслесех тӑрӗ. Тупнӑ ҫитменлӗхсене тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ, мӗншӗн тесен ача-пӑча лагерӗнчи вӑхӑт хӑрушсӑр пулсан ҫеҫ савӑнӑҫлӑ та асра юлмалла иртет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Юрий Марков.